Yeah. Yeah, Amsterdam National Recreation Area. Reserve. That's the Rio Grande. That's the Rio Grande River. Okay. I don't know. Ladies and gentlemen, we're coming into San Antonio. Attendants, do not open doors until you see myself or the other conductor. We are spotting train on 3 tracks.いやー、入りました。クロケットホテルの中。なんかすごい、ちょっと歴史を感じさせるような感じになってまして、まあ、ありがたいことにその水とコーヒーのセットが置いたんですよね。なんか、助かりますね。こんな感じ。まあ、すごい狭い部屋ですけど、まあ、アラモトリデのすぐ裏なんで、めちゃくちゃサンアントニオの場所としてはいいと思いますね。で、マリオットとかヒルトンとか、そこら辺より多分3、40%ぐらい安いんじゃないかなって感じなんで、でも場所的には全然変わんないんですよね。なんですごいいい感じのホテルだなと思います。
Lo storico. They just sit here, they say, I'm not going to be going in this place. Oh, good stuff. Lekker uitgebreid te eten.